Tuh. Mih, mih. Tuh, lah, bikas jelema adané né, nah. Ada sing bani cang orang jelema lakar Dua Agung, hah? Enak né ba bang leb, jelema ba ngelah kurenan ngelah panak selikur, ba ngaku truna polan. Rahasia perusahaan. Kéngkén. Kéngkén jani kar mogok, Min. Hah? Raga ba ngelah rabi ngaku koné ngelah rabi. Ada kan? Eh, jengah cang kata. Cicing manakan kéné galakné. Kéné suba cicing manakané pang taén ngutgut Dua Agung dadi to, Bang. Bedinguang malu. Macem-macem kan mara dadi muani sikat nas waé. Wis sikat nas. Sikat nas. Sikat jangin odol. Siap. Cai ngadok-ngadokang. Men bungut ngudiang orin cang, metekap yén sing ngomong. Siapa ngurcine? Nah, ayu pang nawang. Teked gelah di Puri Sinuraja. Tepuk ya ngayah. Di subané tlektekang jegég ya. Sing gelah matakon. Nyén adan luh lo. Titiang wasta Luh Gadung. Kemudian kekinan luh dini. Titiang gumanti nyampat ka Sujaku. Men luh nu bajang apa kéngkén? Titiang kantun bajang. Oh, mapané orang bajang langsung tu ngaku anom. Konden ka ditu. Déréng rauh rika, kantun di Art Center. Aku ya bajang. Ya matakon tekén gelah. Men Cokor I Déwa sapunapi? Nénten wénten sira sané ngiringang. Cokor I Déwa sapunapi kantun anom nggih? Nah, yén paundukan gelah ja lo. Gelah nak nu anoman. Nah, nak maosang anoman. Dua Agung Gedé anoman. Titiang Sugriwa puniki tualen. Cocok, cocok. Dua Agung Gedé anoman. Sugriwa, tualen, cang Kresna. Wih. Kresna cara keraras modéng nih. Apa napi niki? Kor Déwa ngangken anoman kénten. Ring ipun. Oh. Ratu Dua Agung Putra. Duaning sané mangkin sampun janten antuk titiang. Palungguh Cokor I Déwa sampun marebé rabi. Mangdané nénten titiang kasengguh numpang prau sarat. Napi malih nyén titiang durung mawidi-widanan. Mangdané nénten titiang lintangin. Ledang. Ledang pisan titiang lungsur mapah. Ah, makeni. Ais, ih. Mau pamit ija. Ke kepono. Sangkan ada luh mai ulian sangkanin gelah. Ngudiang sanget ngrunguang lén, pamekasing gelah. Ampun buin ya butuh-butuh sanget. Da jejeh. Titiang jagi ngrereh titiang. Nah, ajak bareng-bareng ngalih rerama nyén. Nah, majalan bareng-bareng. Da runguangan kéné-kéné. Rak. Titiang. Apa antosang dini? Yan suba sing ada tresnan Dua Agung kén déwék gelah dini. Lan makeni. Mulih, ayo angkat kaki, angkat kaki, mulih. Ini budal gelisin sing maan motor nyang. Hah? Kau gitu? Titiang kama pamit. Ngudiang mapamit? Tan suka titiang jaga maduang Cokor I Déwa sareng cicing kéné kéné. Nang melang alus-alusang ja basangé. Barang besik kangguang gelah. Magenti. Dua Agung cangkem bas lamis. Dua Agung kuping bongol. Ping telu ping pat yang matur sing suka mamadukan cicing I Luh Gadung. Sing suka. Menjani kena hayu kéngkén. Yan Cokor I Déwa sayang ring ipun bang yang titiang mapamit. Yan tan sayang ring ipun, biar titiang cak-cak basung I Luh Gadung cak-cak. Ini bang sukéwa. Kéto ya pangidih ayuné, kelah masadia. Kel nyakcak Luh Gadung nah. Cakcak mangkin pang tawang. Cakcak pang tinyak, asané titiang nunas. Ada kang kecekekan nyai mai dan malu. Hei! Luh Gadung, Nyai. Yén moné rasa ngulapin goban nyainé, putih gading kulit nyainé, Pongah juari nyi numpangin prauné suba sarat. Kadén kéngkén wakéné. Wakéné suba ngelah somah. Mirib sing laku di cukup pekalukan iné. Awanan mai. Padi grépé cara tuké anyut. Aduh, Agung. Aduh, sasapunika Palungguh Cokor I Déwa ngruntuhang wecana. Titiang wénten iriki, wantah wit sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Héh. Ban marasa nyi goban nyi jegég. Duh mawanan sing madalem iba. Diastu nyi jegég, kadén waké kéngkén, sing dot. Éngkén déh, éngkén déh. Salah. Baé, kesaluk. Kapén nyi jegég kadén waké sing dot. Eh, ujan-ujan, wajar selip nawang. Oh, belih lah to. Belih gelah to. Monen ndang jak selip, bén pong orang deto orang kebes-bes cangkem Dwagung ini. Cak, cak, lén. Héi. Setondén nyi lakar nyangkut waké. Da malah jemager nyi lakar idup nah. Sing bunga lakar cak-cak kuda nyi. Ratu Dwagung. Duh, padahal. Hah? Nak ngudiang-ngudiangan, hah? Orang ngakcak nglek-lek nggak kipas angin gitu. Nak kéngkén to niki nggih. Ayu. Apa kadén makada sabilang gelah pong? Mungkin Luh Gadung lemet, lemet liman gelah to. Dadan, coba enak. Luh Gadung, cara sampi buang déwék nyiné. Kanti ngetélang yéh mata ngalih nak muani. Yan mani puan jumuné nu mitis nah. Apa to rab? Kadén alu naké dadi rab. Oh ya rab sing. Tepén bungsil batas pécok. Né rab batu bin belah, belah nyiné sing ada ngundukang tawang. Yan amoné jegégé, bin pidan alih anak muani ané melahan masaih kini perak. Beli Perak. Éngkén. Nang kok bedik tiang maang raos dané tidong-tidong. Yén beli ba sing suka ningalin tiang, sepalan matiang suba tiang dini, Beli Perak. Oh, beli orang ngematiang, dueg jai Luh Gadung. Yén ba beli ngematiang, banyak tangkep kén ansrété. Eh, Luh Gadung, perak kan itu nih. Lautang, beli. Kéngkén, Rak? Titiang. Kuéngkén to. Nyekrum-nyekrum. Én sajan kéto piundukané. Pirengang mangkin. Cak, cak, Cokor I Déwa lemet tangan duéné. Cak, cekuk, pang bangkai Luh Gadung. Cekuk iya nih. Inggih. Cekuk pang kanti nyelep. Rasang klekotokan ibuané kadén aluh kebutuhan somah timpal. Jenengé setondén nyai mai. Gedé ja bebekel bebaang reraman nyainé. Mirip tebel sabuk nyainé. Tuh mawanan, waké nyakcak ban serana sing prasida. Kuala, waké lekad ka mercapada mabekel lima. Bung nyi mati di aji kayu di lima lakar nyekuk kuné. Mai. Durusang. Ya. Ya. Eh, cicing di Luh Gadung. Hah? Mai ba cicing. Nanang keteng basang wakéné iba. Tagihan megorok tiba bangké dini, ha? Cara petang wakéné rebusan. Waké sing suka memadu kawan iba, ha? Ada di bawah waluh, bakal ngebutan sobat. Bangké iba. Mai belaku, mai laku. Mai ya. Nang ngudiang-ngudiané, ha? Nang inget-ingetang ragan ayuné. Yén ayu lakar ngematiang jelema, kanti ngetél getih jelema dini ulian ayu. Né kadén adar puri. Yén pét prade ngetél getih jelema ulian ayu, sing cuntaka jagat gelahé. Ha? Sapunapi? Yéning sangkaning titiang matiang cicing Luh Gadung puniki, ngetél getihipuné, cuntaka jagat wéné. Dwagung. Mangda nénten sangkaning getih cicing Luh Gadung. Ngetél driki getih ibané cundaka jagat duéné. Baik. Ajak ka pecingah. Matiang nayang ibu niki. Matiang. Mai laku, mai laku. Rasang klepetakan ibané nah. Hah? Héi. Mirip sanget san Widiné mapailon tekén ukudan nyainé. To mawanan srana ban kayu aké sing prasida. Nyekung masih sing ngidang. Nah, né, nang dolih. Né pusaka puri. Sing bungané lakar mancut jiwa pramanan nyiné. Mapan gedé pelih nyiné. Kuala, sing ja dini lakar matiang waké. Ada tongos melah. Ratu Déwa Agung. Pacang nebak ukudan nyiné. Manjing Sang Hyang Adik Sakti. Sané mangkin puniki wantah ulati titiang. Petemakan kalung. Wénten titiang mriki wantah wit sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih sané mangkin puput titiang ring tuntung senjata duéné. Nénten wénten utama ring pamargi lurusan. Sangkaning las cari ayu. Héi. Titiang pacang nyungsep. Waduh, saksana ini. Puput kan titiang. Tarik, Sang. Aji! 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 Aduh, Aji! Bisa Gusti Patih apa né medem dén-déné? Medem duéng, medem. Jak lumar ci bungut ci né mapedal. Mula sajan, Aji. Yén amoné panaké gawat, ngeling kelur-kelur, ngelong. Amenan Pragawati majalan. Éngkén? Gawat, gelur-gelur. Satunggil nepukin pakéweh ramané tantunin. Di majangkut lantas taén bena nyambat. Pas lebihan, Aji, ngraos tekén déwék tiangé. Kéngkén raos Ajiné ritatkala ngorahin tiang dadi somah duang kongé dini, ya. Yén ada duka sandang koné tiang nglapor tekén déwék Ajiné. Oh, disubané tiang lapor kéné Aji mabat tiang, ah. Yén amoné sakit kena tiangé, tan gunané tiang murip, tepang tiang mati. Eh, ampunang, ampunang. Bahas mall sini. Percuma, mén kuda banget pekakas, ada ngugut. Pekakas barang bangka banget. Gusti Lingsir, uningin asu, uningin kuluk. Nak ngudiang menang ci raos kéto. Yan kuluk kongkong malu ten negor. Sakadi baos Gustiné, né sabuk poléng bisa mati ngadeg. Baos Gusti puniki. Dong né té bener inak cara kuluk. Nggih. Liu satuan bener sing mragat. Sing ada pabuktian. Pocol idupé pocol. Sidot nawang bukti. Lingsir. Yén Gusti Lingsir inargamayang titiang sakadi kataru pulé, Gusti. Woi. Punya gedé rob. Kulité pakedeang ada, anggon sing ada, sing lek atiné. Dueg bisa ngléak, dueg magenep. Ya, dalem ini, Ra. Nang delumar bungut ciné cara ubuan sing matlusuh. Wajar sekarang buka mulut, bagaimana ini? Nang bapa matakon kapining cening. Unduké mula nini bén ngukud cening apa? Aji. Mula to nang bakal orahin tiang déwék Ajiné sangkalanga tiang ngeling gelur-gelur. Tawang, kurenan tiangé ngalih somah bén. Tang tawang. Ngeremenyan, ngeremenyan. Né pianak bener maduanga. Inggih, panyeroan ka batuk ka puri, mawasta Ni Luh Gadung. Cutet tiang sing suka mamadu. Jengah kenes tiangé dong Aji. Ulian kéngkén ben ben Aji. Pang sida Ida Dwagung dini sing nyuang I Luh Gadung bén. I Luh Gadung tatar mai abana ka puri. Yén saja kéto ini tambet jelemané to. Mirip tuna pratiaksa ya makena. Nyén kadén I Agung, suba kawistara, kaloktah waké kraos bungkil dayané. Bantes magutin jelema luh, mirip dalem pamineh yané sing lebihan amun congkokaké, sikut élah ban bapa. Tapi kira-kira kembali. Mangké yén ten mabukti, malih bawa cak kelingsir, cak kotang. Eh, apa ya karjemaka nénénan no? Barang plangkirané ampun maketo, mangké laci-laciné keketo. Ah. Tiwasan sira. Ampun. Kalingan ampun, eh. Pujung poléng. Daweg niki sabuk poléng, mangkin coroh poléng makejang. Méh kepalungané melaib. Dong aéng bet ci nyampahang. Seranan benana makejang sarwa poléng kaputné. Ci nawang sesuduk poléngé. Ngapi poléngé? Putih kelawan selem. Mawinan da ci ngawag-ngawag mapanganggo poléng. Ni mateges poléng suksmana sing ada léng. Teguh mawibawa ngisi banyak kata. Ci nawang wiracarita Ramayana. Sang Anoman kéngkén panganggoné? Poléng. Yén pamadén Pandawané Sang Bima, kéngkén panganggoné? Poléng. Poléng. Nggih. Ci ngisi banyak. Nak ngudiang ci mapanganggo poléng? Tiang tan ngisi banyak. Mawinan da ci ngawag-ngawag. Poléng bén besik, suksmana sing ada lén mula tuah rwa bhinéda. Ada kangin, ada kauh, ada melah, ada jelék. Yén jani kéné unduké, asing-asing keneh bena ni madan patut. Tan pina, tan patut, ben agung tasik kencanané. Darma wesi né patut jalanang bena. Ning, kéngkén éngah-éngguh anaké madu suba pedas ban bapa. Asing kenehang, asing laksanang cening ngwastu pelih dok maduné. Jani madiolas bapa. Uli kéngkén ban cening alih pajalané. Ni madan sih kapitresnan ajak maduné. Yadiastun mapi-mapi. Disubané bakat pajalané to, Ning. Jalanang barang bapané né. Ni madan cetik gringsing petah. Mirip kondén antes sing majangkut, ngrasang kéngkén anget tangkah agung tasik kencanané, suba bangka ya maluan. Jalan. Aji, tiang mapamit. Dumadak-dumadak misi buka raos ajiné, Ji. Rak, mérak, énggal rak. Mangkin ida dané penonton anggén titiang saksi. Saksiang mangkin, mungkin kawisésan i agungé, yén tan mabukti, jak paed tiang. Aku. Apa artin kuuk kéné? Kuuk bakal ngalih siap apa bakal nyuriakin i agung? Yén kéto pasuriak ida dané majanten sampun. Nyuriakin i agung kéwala pelih. Benehné kéngkén, yén patuh itung pawan i agung, bin mani baang ida celana besik. Luh Kadung. Dadi kénéang Luh déwék, Luh Kadung. Nyangklek dini, nyangklek dini. Rasa tuna laku rasané déwéké. Nyén menaké sing sebet. Pasekala jeléké madugdug di ukudan tiang. Pamekasé Beli Gingsir. Beli masih mabeki. Dadi ati san Beli. Yén monto ajak tiang ngayah ditu di Puri Sinduraja. Sing Beli ngorang kén tiang. Ida Dwagung Putra suba madebé rabi. Mirip lega san Beli nepukin tiang ka kéné Beli. Satmaka Beli ngentungang tiang ka kawah. Beli. Luh Kadung. Di tambengan janiné sing mapisalah ka Beli. I Luh salah tampi tekén déwék Beliné. Ada sing nyén Luh. Sing ada keneh Beli matepung ngemempat. Lakar salah. Pegawé tekén Luh, bebeki tekén ukud Luh gumanti, Beli ngabdi pang Luh maan tongos. Majalaran ulian sarat pakayun Ida Dwagung Gedé, lakar ngranjingang déwék Luh ka puri pamekas sumpah. Jani kéné nah, Luh, nah. Yén mula suci nirmala, keneh I Luh wis bakti ring Ida Dwagung Gedé. Kemudian men balik cemerang I Luh subakti. sloka-slokané, Luh. Ri satsat iluh mayasa, geng yasa, geng godania. Gedé yasan iluhé, gedé nyen godan. Da cenekang ngaba pepineh, Luh. Mula saja ngalih dané madan melah madasar paneraka. Tiang nak sing sepet yén beli nepukin neraka. Kéwala yén suba suluré dané beneh. Pasekala tiang mai ka puri Tasik Kencana, ngrebutin somah timpal. Amat yén nista tiang dadi nak luh beli. Rasa sing kagugu nyén tiang lakar ngalih nak muani aukud. Rasa sing bisa nyén tiang ngaénang rerehman tiangé tongos. Né bener sepetang tiang. Dong, ngudiang rerehman ni luhé. Tis-tis pasaréan ia né jumah dadi. Pakayun Dwagung Gedé Utama satu. Meled pakayun Ida sarat tekéning putra nyak saget iluh, weca widi ning adahan. Mapan Gusti Ayu Leber, sing nadiang sentana yén kasar beli dadi rabi. Kelada metu pakayun luh. Arsang Ida lamun jani. Suksman tiang sané tutur beli. Dumadak dumadik. Suéca nyén kawiné sida nyén buka tiang lakar ngaturang kawanggén dini di Puri Tasik Kencana. Yén nyén tiang lakar mlipetang mulih masih tiang sing bani kéto raman tiang. Suba kadung ngepelih adané tiang majalan. Walau dikincir. Ini masih suba nawang. Yén di montoné kadi rasa muruk dukan Idané Gusti Ayu, kapining déwék. Tiang dini di puri sing ngelah nyén. Tiang wong nista. Nyama lakar mélanin tiang dini beli. Yén tuah saja beli olas. Duh tiang kaléna beli. Duh, Kadung. Tulungin tiang. Kemudian karena kenik dadi luh. Mitrané to utama laba karaos jani uling padéwékan luh tekané pakanti. Yén suba iluh bisa madarsana ngraos, anaké mirengang kapiolasan kangen tekéning déwék. Da nyén pati kutug, awak puas, nasar, awak. Tiang lakar mamusaha yang beli. Tiang lakar mlajah, madempelang iba. Tuah to. Beli. Nah, jani beli kal kija. Beli ngayah, ngaturang ngayah. Ngaturang rayunan, panyapa tamiu ané teka. Dulu salah kangwang kejep. Jani beli ben kal ngalih tiang. Sing kuangan timpal lakar. Tiang ben déwék dini beli. Oyong. Beli kija.